Yuh cyaan walk. Yeah, yuh cyaan walk. And mi cyaan walk. A two denkini. No, mi cyaan walk more yuh. Mi cyaan walk. Mi. Yuh cyaan walk more mi. Yeah. Weh next long stand? Mi cyaan walk. A inna house. Inna house, yuh mummy cyaan move. Mi haffi a hold on. A hold on, mi deh hold on too. Mi deh hold on fi dis foot now start. Di foot a gi yuh trouble. Dis. Dis one start yah now. A gi yuh trouble. I coulda mi mash up. Yuh mash up callaloo. But mi haffi gi God thanks. Well, yuh nuh gi God thanks, yeah. Mi still deh. Can gi God thanks, yuh know. And mi haffi gi thanks and gi God di praise that I'm still on top. And di grave. Fi di new year. Yes. 2025. Yuh maid nuh tell yuh seh everything. Happy Christmas, Merry New Year. New Year. Fi tell yuh. A sight a house dis. So yuh nuh know sight? A mi and him a go live in deh. Then yuh must know. Eh? Yuh must know. Yes, sir, mi and him a go live in deh. Aye. Then weh dis yah man yah, weh dis yah man yah name? Lieutenant. Tell him, tell him. How dis, how dis mi? Lieutenant, Lieutenant. A ranking dis? Yes. Mighty God. Rock box, yuh fi mama good inna. Yuh know seh dat time mi nuh bother like yuh again. Every time yuh cuss. Weh yuh favor? Mi cyaan tell yuh. Tell mi. How yuh know mi favor? Tell mi weh yuh favor now. What? This girl seh favor bangus. But fi drink weh mi a drink, it deh pon top a di car, di front a di car, mi mean. Weh yuh a seh now, ranking? Di way yuh can come gi mi. Yuh cuss di man, mi cyaan, mi fraid a yuh. Weh yuh seh? Mi fraid a yuh, man. Mi seh weh yuh can come? Mi cyaan carry nothing and yuh a cuss. Tek him out a today. Yuh cyaan come go look yuh woman and carry so-so and now. Mi nuh want no man and so-so and yah. A so-so mi and every time a so-so and. Yeah? Yuh never out a nothing yet. Mi nah stand wid no man deh a so-so and. Yuh mad? No man wid so-so and. So-so and, man, brother. Mi, no. Hey. Yuh see di pickney dem? Di pickney dem weh mi have. Go on in. And when I want Friday night, Go on in. Yuh go seh something. God, wait now. No, no wait nothing. 'Cause yuh nuh know scale a measure nothing. Eh? Listen eh. Mi and yuh a bredrin. Through God. Mi and yuh a what? Bredrin and why through God sake. Yuh nah wash mi clothes, yuh nah cook. Mi, yuh nuh know seh, yuh nuh know seh mi cyaan wash and cook fi man before him come set mi up. Mi like yuh seh way. 'Cause God seh fi tek yuh seh way, 'cause mi cyaan help yuh, mi cyaan lift yuh foot inna chair. Yuh know seh, mi seh, yuh know seh mi a denkini. Mi nuh know dem ting yah, man, Kenny, weh yuh a talk bout. Yuh nuh know seh yuh, mi cyaan do nothing before yuh come tek mi out. But mi a do fi yuh, but yuh a cuss. How cuss yuh a? Then mi hear talk. Mi love yuh seh way. Love, mi, But yuh look like yuh pregnant. Yuh have man. Yes, mi a pregnant. Mi a pregnant. Mi a man. Weh man here? Mi nuh know. What is this? Mi nuh know nothing bout man. But I don't know what years now, mi nuh dead man. So wah gwaan? Happy New Year, glad to meet yuh. And when mi leave yuh, yuh never pregnant, money, mi still a greet yuh. Weh yuh seh? When mi leave yuh, yuh never pregnant. But I just got mi pregnant. Yeah, so mi still a greet yuh. Yuh must seh New Year pregnant mi. Well, yuh fi know. Christmas shopping a gwaan now, so mi school. Yuh seh mi pregnant. Dem nuh do no Christmas shopping. Mi nuh know doctor come seh mi pregnant. No, sir. Mi nuh know weh doctor. No, weh doctor. Which doctor? Which doctor? Him wife a doctor and nurse. Eh? Him wife a doctor and nurse. Mek him check yuh. Him wife a doctor. Yes, and nurse. And nurse? Yeah. I was trying to tell mi pregnant. No, yuh nuh tell mi nothing, 'cause mi nuh know if him trouble yuh. And test yuh or something. Well, and mi nuh know where pregnant come from. But mi see yuh, look how yuh belly stay. How mi belly stay? Yeah. And mi see some man move it closer. Yuh know? Fat. Fat? A fat. Likkle fat. Fat nuh move so. Yeah. A likkle fat a grow round di belly. Yeah. Like a guava jelly or watermelon. Eh? Like a water jelly or watermelon. Weh yuh seh? Mi seh like a water jelly or watermelon. A water jelly. That's why yuh gwaan like a stallion so. Yuh a carry watermelon and water jelly come gi mi. Come deh, come, yeah, come. Just di same, man. Mi nuh, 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 so, so shake hand, yuh know. Yuh want fi do again? So, so hand a shake, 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 shake. Mi nuh have no money today. But mi seh, a weh mi now. Listen weh mi a tell yuh seh. Yeah. Yuh see di man weh pocket empty? Mi nuh want it. Why yuh seh it empty? A nuh every day him a go have something fi gi mi. No, but every day yuh want it. Wait now. Every day. A nuh every day him a go have something. But when him come, when him a come weh mi deh, him a come so, so pocket. No, sir. None a dat. Weh yuh mean none a dat? It's a new year now. A new something. Year. Yuh go check yuh own. A man a come, come look mi. So, so pocket. No, sir. Go on in. Yes. That's why yuh nuh have no man before mi. A whole ranking like yuh. That's why mi no man nah go do what? Him seh that's why yuh nuh have no man before him. Yeah. Yuh cuss and waan chop up man and cut up man. Dat nuh right. Your time, then yuh a go time a put inna something a cook. Weh yuh a cook? Mi a cook wah? Mi a seh man gi, nuh gi money buy something cook weh mi pay. But it's a time. Unless a pon di watch, look at what time it is. Mi nuh know no time. Then weh yuh a talk bout time fah? Di man nuh gi mi money. Mi a go cook fi man and man nuh gi mi money fi cook. Man can cook fi yuh too. A it yuh come yah fah? Yes, sir. Weh yuh a seh? Weh yuh a seh? Yuh cyaan cook and wash di man, your time. Yuh cyaan cook and wash him now. Cyaan cook and wash di man. Mi old, yuh cyaan wash di man now. Cyaan cook. No, sir. Ranking gone. No run him. Boy, yuh seh yuh cyaan cook fi man, but di whole a di moon a bright a show. Yuh nuh mek fi young gyal fi bother on yuh. And yuh deh a long time. Ranking deh talk to yuh. Seh what? Mi nuh know. Ranking. Ranking deh. See him out deh so. Mi seh di whole a di moon a bright a shine. Him seh di whole a di moon a di bright a shine. A so him seh, a nuh mi seh so. Whole a di moon a bright a shine. Yeah. Yuh cyaan mek di young gyal tek away yuh time. Yuh lucky. Yuh lucky when yuh a Ranking. Yuh lucky. Ranking. Yuh lucky. Whole a di moon a di bright a shine. Yeah, auntie, wah deh gwaan? Talking. I'm a shine bright. I'm a shine bright. What kind of bright? Yuh see man a real life a talk and di man a shine di sun roll thunder. He cut the eye. Yuh eye dem dark. Yuh want something? Yuh eye dem dark. Yuh eye nuh dark. Mi eye nuh dark. But yuh cyaan see people when dem pass yuh yard. Oh, yuh know. Yeah, mi never see people pass. Yuh eye, listen. Mi eye dem dark, man. But mi haffi see when dem a pass. Get di frying pan and put inna water and drop inna yuh eye. Watch yuh face with it. Dem here. Mi eye dark and mi a see people a pass. Mercy, mercy. Mi haffi see and see my people dem a pass. A go down and go down and come up and. But yuh know dem. Deh. Mi haffi see when mi cyaan see people a pass and burn. Dem nah come a mi yard. Yuh have too much, yuh have too much fi come a yuh yard, man. Dem afraid a yuh. Chair. That's why mi sit down. Yuh have too much fi come a yuh yard. How much grandpickney and great and great fi come a yuh yard and dem nah come. But up deh so nuh too, it nuh too far from yah so. But nuh because mi cyaan move up and down. Ranking a come back. So yuh seh I dark? Yeah, mi a seh. Ranking a come back, yeah. Come over. And yuh cuss too much. A what? Yuh cyaan mek love with people a cuss. Him cyaan do what? Aye, bwoy. Yuh want to gi yuh likkle a tick yah, yuh gwaan pass mi and nuh pass mi again. Eh? Yuh ever come a mi yard? Mi cook food gi yuh. If yuh nuh gi mi nothing or no money, mi put yuh pon taxi and bring yuh back. What food? Mi nuh know weh yuh want otherwise. Dem a come here fi come cook, dem cook food and gi mi. Yes, and bathe yuh, put to bed and powder yuh. Powder. Cut yuh nails dem. And mi nah eat food, mi nah eat no, mi can't eat no. But I don't know. No, I don't know. Likkle, weh yuh want? Mi nuh want yam. Weh yuh want? Listen now. Mi nah eat yam. Weh yuh eat? Mi nah eat cocoa. Mi nah eat, mi might eat breadfruit, mi might eat one likkle piece a breadfruit. But mi can't eat hard food. When mi eat hard food, mi can't go out. Yeah. Yuh know, so mi and yuh husband, mi go tell yuh. A two something I just tell yuh. One at a time, yuh seh yuh nuh want nothing. Right, never. Cold and nothing soft. Cho-cho. A cho-cho murder fi a cook gi mi. A be a cho-cho yuh want? A Irish. Yeah, mi can't eat that, like, yeah, yam. Ah, then, mi can't eat dem, 'cause mi eat dem, mi can't go out. Mi nuh eat, mi cut out a rice. I couldn't tell when last rice. What rice yuh have fi Chinese, yeah, yeah. Rice? Mi can't eat rice. When the first time when mi used to cook fi myself, and then mi grandson go buy a week time. Mi buy either 10 pound a rice or 25 pound. And put inna mi bag. But mi can't eat rice again. Yeah, mi nuh know why. Mi a go seh something to yuh. Yuh cook fi mi this Sunday and cook rice, and next week Sunday mi mek yuh boss come fi yuh and cook rice. Cook rice fi yuh? Yeah. No, yuh? Mi nuh want no rice. No, mi nuh seh yuh, mi seh yuh cook this Sunday and we come catch him, we come catch him a cuss. Mi nah hear. Yes, mi hear him wid heap a bad word. Ranking area too. Yeah. Eh? And yuh seh yuh a deal wid God. Bad word up deh, bad word, bad word. Bad word? Yeah. How come catch mi a cuss bad word? All the boss, everybody. Everybody hear. Yeah, yeah. How yuh mean? We nuh deh. Yuh chat bad word. All mi school hear. All mi school hear. That's why, yo, mi know yuh put the knife under the pillow and stab mi inna mi sleep. Yuh cuss too much. Pull it. Yuh don't seh yuh come hear mi a cuss bad word. So dem seh, dem mi hear too. Yuh nuh know. And when I tell dem, I seh, yuh can't seh yes. And yuh can't Mi seh, mi nah cuss that one lie, what yuh want? Mi nuh want yuh come cuss mi. Mi a cuss her. Yes, yuh a cuss her. So yuh cuss anybody. Dem trouble mi. Dem nuh trouble yuh. Dem nuh haffi trouble yuh. Yeah, mi a go hit up and cuss people and dem nuh trouble mi. Yes. Yeah, hypocrite. And lie. Yeah, yeah, dem know. That's hypocrite, lie. Mi kids a go And yuh a hypocrite. Eh? Yuh, and yuh a hypocrite. Mi cuss yuh. Yes, and yuh a hypocrite. No, mi cuss yuh. When that gone and pass. Eh? That gone fly away. That gone long time. Yeah. Yuh too lie. A bad woman, yuh know. Bad with the mouth. Mi seh, Coolie. Coolie. Mi waan go see Bertha, but no need mi a come here. Yes, Bertha, no, no, no. Man deh call yuh. Him deh. Weh man deh? Him deh. Up yah so? Yeah. I do what? Mi nuh know. Yuh nuh have eye fi see. Weh something deh, Dero? Weh Ranking a go? Well, yuh know seh Ranking deh go. Weh a go, Ranking? Him seh, man, go do what? Ranking a woman inna Dalvie, yuh know. Eh? Him a woman inna Dalvie. Oh, sorry. Hey. Oh, yuh a woman inna Dalvie. Dem seh yuh come up here, mi a go show yuh di backslide weh mi have fi lick inna yuh head. Coolie, what a time we live inna, eh? The new year come, all kind a something. But we haffi trust God. We haffi trust the Lord, man. Eh? We haffi trust Jesus. Yes. And we haffi pray. Yuh deh hear Tory Mwani? Eh? Yuh deh hear Tory Mwani? Mi a hear Tory. Yeah. Weh Tory a come from? Yuh nuh know. Yuh know somebody weh can tell yuh Tory. Nobody nah can Tory come. People a come a mi yard. Me. Somebody might a come here, so nobody nah come a mi yard. And somebody might a come. Nobody never pass and seh mi gone. 'Cause nobody nah come. 'Cause the only somebody come a mi yard a mi two son. And sometime Mi two grandson. Nobody nah come deh. No, no. Because mi nah call, mi nuh want nobody. Yuh nah talk di truth. Remember, yuh know. Why, if yuh son inna week before last. Is only one a yuh bwoy come pon di chair, yeah. And a di big one. And di other one nah come. Everything like that. Mi see two young man come and stand up at di gate. And a so dem just a look, dem just a look. And mi seh, "Wah? Wah unu come a mi gate fah?" Mi nuh want nobody stand up a mi gate. When dem come stand up a, mi nuh want nobody come a mi gate come stand up a mi, 'cause mi old. Yuh nuh memba Miss Marty? Yuh know Miss Marty? Alright. Miss Marty went down yard in one. When him live, but Miss Marty nuh live like here, so up a Robertsville. And Susan, and Mary, and Tommy, and Brody never did deh.